Tini salo Bisramganj Gulirai hatio Tipra Mothani kaisa bodol hamani panda songchajakha. Asolo khung 37ni nukhungni khorok 87ni voter yaksi bodol IPFT, BJP, TPF yakarwi Tipra Mothani bana romlaikha. Borokno lamsogwi naharkha Bisramganj sub zonal ni chairman Suron Debbarma, block ni kasko Pradesh Debbarma, TWF ni adong Rina Debbarma no karwi kubuni adongrok. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kanchanmari ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP, IPFT, CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, IPFT, TPF, CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. Hati. O jagao ang chwraini simi hwnma haino tongwi phaimani, tamo khe khub dukhorjonok, kaham khe bwkha khamjak ani, tini nugwi bwkha tongthok pikha. Tamo khe bwkha tongthok pikha hwnkhe chini Bubagrani hamjakmani no yachak lainani bagwi, boni hamjakma yapharno yachaknani bagwi joto chini o Gulirai amchaini CPM khainai, IPFT wngthung, nini BJP wngthung, bibhinno songotonni yakarwi tini Tipra Motha o banna rom phaimani bagwi borokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hinkhe uanama singcha 2018 o Gulirai bazar mohai tongmani ya. O Gulirai bazar onek development tongmani se. Tini tamo wngkha chini bororok political o torjagwi oroni bazar dugan pat sokchabai ses khalai khibirkha. Aboni bagwi tabuk ang asa khaio, tabuk chini omo hai khe dugan pat tai khamglak, chini rajani, chini Bubagrani naharmungni bisingtwi jotto baksa khe himwi phaiwi thansa khe khorang tisakha hinkhe o jaga tai omo hai dugan sokchakmung, walaimung, suklaimung omo hai tonglak hinwi chwng ang khachongo, tai chini takhukrokbo omo hai khe uansugwino khakchangmani bisingtwi tini Maharajano logi rwnani bagwi phaibaimani bagwi bongno belai hambai. Aboni bagwi chini lama chwng teibo kuar khe phuarwi manani bagwi, chini naharmung teibo hachal khe himwi manani bagwi chwng uansogo. Tini o jagao 31, 37 poribar, 37 poribar, 107 voter tini o jagao borok joining khaikha. Tamo tamo party sawi tini o jaga joining khaikha? Tini oro CPM ni, BJP ni, TPF ni borok yakarwi phaikha. IPFT ni bo tongo. Mo bo under o kwlai? Mo wngkha 17 Golaghati ni under o. 17 Golaghati ni under o. Hwnkhe norok tini sab sabo joining khlai manjak, sab sabo phai manjak phaikha? Oro manjak phainai khe chini YTF ni, TWF ni leader rok, hinkhe block president, borok jotono phaiwi o jagao yachak phaikha. Bana rom phainai rokno tamo khakchangma rwkha norok? Bana rom phainai rokno chini khakchangmani hai chwng bai chwng hamjaklai tonglai khe chini oro tei walai suklai wnglak. Tare chwng jate sak bai sak miliwi naithok khalai tongwi thangnani bagwi borok bo obono khakchangma manwi borok bo obono phaio. Karon chwng 2018 nukha, oroni dukan sokchajakha, bibhinno mal potro khamkha, onek kichu nok swkakjakha, bera swkakjakha, chwng tabuk aboni yakni yokkha. Aswk kok. Ang agi CPM tongmani no, erpore CPM ni yakarwi Tipra IO thangkha, aro thangma jaga jaga hamya borokni bagwi ang hani rajano Nwng bo party ni yakarwi phaimani? Ang khlaimani khe CPM bo khlai thangkha, ari pore CPM khaimani? Puila o. Hinkhe ari pore abo phaikha hinkhe chwng BJP bai abo khlaini tongwi bongno lama hamya nugwi nai ang tabuk aro rajano hamjagwi tabuk rajani thani chwng. Swngna muchungo CPM je party tongmani, bo hai hamyano nugwi nwng tini obo hai hamyani kisa. Hamya to wngya, hinkhe ba borok party swlai thangkha, hinkhe ba chwngbo thangnani bagwi ma tongkha bwle, aboni bagwi ni haikhe ma tongkha ta. Hinkhe nwng nono kebo dagi sui, dum saui, jobordosti omo hai rok khe nono kebo da? Hwnai kwrwi, hwnai kwrwi, tabuk abo se porjonto chwng kunu jaga phano hwnjakna kwrwi kho. Maharaj no khe hamjagwi nwng phaimani? Maharaj no haino nugwi nai bono khe hamjakha? Bono chwng tabuk nukjakha, chini bagwi bo bachai phaikha. Hinkhe chini age rajani bwsa hwnwi borok bachai phaikha, hinkhe chwng tabuk bono no nailainai hwnwi no uansugwi chwng oro tabuk bana romwi phaikha tabuk. Nong family ni koi jona rok phaikha na tini o jaga? Ani family o khe, ani family khe nogo kwrwi, ani chwrai hinkhe o berengya thangmani, tabuk abo to ang saichung no phaigra kha. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Soityo Ranjan Debbarma. Bo kamini? Chwng Gulirai Chanwak kamini. CPM ni nwng khoroksa da phai na teibo family phaijak? Phaijak, teibo tongo, teibo tongo. Kwbangma no phaijak. kaisa joining panda. O joining panda o phai manjak phaikha chini Bisramganj sub zonal chairman borom gwnang Suron, tai Sodor Golaghati ni block president takhuk Pardesh, chini TWF ni district ni bwrwi rokni president bukhuk Rina, secretary Sormila phaijak, tai block ni president TWF ni bukhuk Papia, tai YTF ni block ni working president Sohodev tini chini logi tongo o joining panda o. Tini oro kwbangma bodol ni 37 omo hai rok wngkha family ni 107 voter chini Tipra Motha o joining khai phaikha, tai borok tini hohom dodom khe tini oro borokni khakchangma phunukha, tai ang borokno lamsogo tini bwskangni chini Maharaj ni naharmungo chwng bai pal baksa khe himnani bagwi. Hambai chini media no, norokni bisingtwi se chwng joto kaham hamya khobor rok khnamani bagwi norokno hambai. Chwng tini oro Gulirai bisio phainai chwng 107 voter hai chwng mankha, teibo kwbang tongo hwnwi khnao, baksa phaimaya haiphano borok samungo thangmani bagwi kok kwrwi borok bo orono join rwkha. Hwnkha hwnkhe chwng tabukni simi chwng borok jehetu agi je wngmani wngkha hwnwi alka party, TPF, nini CPM, kwbangmano party tongo, aborokno yakarwi tabuk chini Tipra Motha o chini bubagrano hamjakgwi borok phaikha, aboni bagwi borokno chwng belaino kha bai lamsokha, belaino khatungkha, belaino paiphlaiya hambai rwkha, chwng bai baksa samung khaina hwnwi phaimani bagwi. Norok TWF ni wngwi tamo sana muchungo, sana muchungo borok? Ang TWF ni wngwi omono sana muchungo, chini bukhuk bwrwi rok tongo tei chwla rok bo tongo. Jodi no omo hai teibo karjagwi konai besar busuk, jodi oro chwng bai baksa samung khaina muchung tongwi bubagra thansa ni mari o phaina muchungwi phaimaya wngwi tongnai rokno bo ang koina muchungo, jodi no omo hai wngwi tongkha hwnkhe baksa kisa misa kubun party khaimani bagwi lachijagwi tongmano, kirijagwi tongmano, uanana kwrwi, norok phaimano chwng norokno tabukbo koi tongo, norok phaidi, chwng bai baksa samung khlai phaidi, chini bubagra ni thansa ni mari o phaidi, chwng thansa khe chwng sal, pal hinkhe sal, obono no ang norokno koio, norok kunu mungsa uanana kwrwi chwng tongo, chini bisingtwi norokno bubagra ni thani chwng jeswk phano sogwi rwnai abo, chwng samung khai tongo, chini bisingtwi norok phaimano, obono ang borokno koina muchungo. Nini sini kisa sini. Ang hinkhe ani bumung khe Rina Debbarma, Takarjala Political District President.